Шарданов Берд велакъажира обарг. 20 дагалецамаш вадийна 1898-чу шаран аьхка Самурский тогӀане вигира иза. ХӀетахь Кири-Буби дехарца ерриге Къилбаседа Кавказера обаргаш Самурский тогӀанехь гулбеллера. Кхузахь бара Кавказехь цӀе яххана бевзаш болу халкъан чӀирхой: Азербайджанера Гатыр-Мамед, Нохчийчуьра Зеламха а, Кута а, ГӀалгӀайчуьра Сулумбек, Балкхарера Ахи, Кхарчара Канамат, Чергазара Хьапагожа. Кюринский округан хьаькам хьийзош бара меттигера бахархой. Кири-Буби лаам бара хьаькамна тӀелатар дина иза хӀаллакван. Латарехь 50 эскархо, царна болх беш хилла иттех стаг вийнера. Чевнаш хилла хьаькам веддера. Цу латарехь чӀогӀа лазийнера Кута, ткъа цунна бухара говр йийнера. И говр жима бекъ йолуш кхунна абазинский элас Гибердовс совгӀатна еллера. БӀаьрше йохаллехь дуьйна ДовтмартӀан тӀера чӀинхой чергазийн говраш тӀехь бен дӀасалелаш бацара. И ламаст лардеш Кута ша тавелча ГӀебарта веара, шена цӀена хӀу долу дин эца. Цунна хиира ХӀирийчоьнца дозанера Урух олучу хи йистера хьал долуш йолчу юьртара Кургака волчохь цӀена хӀу долу дин бу аьлла. Кургакан да Цац Кутин деваша Эза волчохь ДовтмартӀан тӀехь кест-кеста хьошалгӀахь хуьлуш, цуьнца чӀогӀа доттагӀалла лелош вара, ткъа Эзас даима а цуьнгара говраш оьцура. Кургакас веза хьаша санна тӀеийцира хӀетахь нохчийн обарг, ша волчохь хьошалла деш масех де даккха аьлла дехар а дира. Говр Кутина чӀогӀа хазахийтира, мах цу шиммо бийцира. Кхо де ГӀебарто волчохь даьккхина, шен керлачу динахь цӀа ваха дагахь вара Кута. Амма иза кхуза веана шолгӀачу дийнахь, хӀара шиъ рагӀу кӀелахь чай молуш Ӏаш волчу хенахь, керта елира дошлой тоба. Царна коьртехь вара кӀор санна Ӏаьржачу говрахь кӀайчу а, агӀор теттина холхазан куй болуш, 30 шо хир долу цхьа бере. Шуьйра белшаш йолуш иза юккъерчу дегӀехь вара, гӀодаюкъ къовлуш дихкинчу доьхкан тӀехь гуш яра детица а, дечица а кхийлина, Кубанил дехьара тоьллачу говзанчаша йина шаьлта. Корта айбина кура хьоьжучу цуьнан хӀора а бӀаьрганегӀар тохарца а кхета мегар дара, ша аьлларг бен цунна кхин хӀумма а кху дуьнен чохь хезаш ца хилар. Говрара каде охьа а эккхаш, шена дуьхьал вогӀучу Кургакага маршалла хаьттира цо. «Ассаламу Ӏалайкум, хьоме Кургака! Масех вара со ахь кечбинчу дине хьажа, ерриге ГӀебартахь юьйцуш ю цу динан хазалла». «Ва Ӏалайкум салам, лараме Берд! Хьан вола, со волчохь хьаша а ву, цхьаьна чай мер ду вай». ХӀусамда хьаша а валош, Кута Ӏаш волчу стоьла хьалха веара. «Ассаламу Ӏалайкум», — куьг кховдийра Берда хазачу аматехь волчу, доьналлин цӀе шен жугӀар бӀаьргашкахь йогуш волчу нохчийн обарге хьоьжуш. «Ва Ӏалайкум салам», — куьг лецира цуьнан Кутас. Жима стаг цхьа паргӀат лелар а, ша цо башха чӀогӀа тергал ца вар а хаза ца хийтира Бердана. Охьа ца хууш хӀусамдега элира цо: «Вало, Кургака, дине хьажа лаьа суна». Цуьнан амал шена евза хӀусамда и къамел кхечу хорше дерзо гӀертара шен ма-хуьллу. «Охьа хаа, Берд, чай малта хоьцу?» Берд охьа хууш ян тӀехьа кертара схьабалийра лекха, ша буьйсанан бода санна Ӏаьржа дин, ткъа цуьнан хьажа юкъехь седа санна лепара кӀай сек. Шина стага хала сецош бара иза. Моьттура иза хӀинца тӀома баьлла йортеташ стигалхула дӀагӀур бу. Маьлхан зӀаьнаршлахь ша дарий санна лепара цуьнан еха Ӏаьржа кхес. Бердан бӀаьргаш догура, гуш дара цу дине цо мел дукха сатийсина хилла. «Кургака, ГӀебарта хазачу мехкаршца цӀе яхана ю Кавказехь, амма хьан дой цу мехкаршца къовсадалал хаза ду-кх», — элира Берда говран урхаш лоцуш. «Собар де, эла, хӀара дин ас сайн хьешана кечбина бу, оха шиммо мах хӀинцале бийцина», — элира Кургакас. Ткъа ГӀебартой эла оьгӀазе хьаьжира цуьнга. «Хьуна ца хеза ас бохуш, хӀара дин суна беза, ткъа кху жима стагана кхин говр мегар ю, хӀунда аьлча хӀара дин боккъалла элан хьакъ бу», — куро вистхилира Берд. Нохчийн обарг лаьтта бӀаьра хьоьжуш, вист ца хуьлуш Ӏаш вара, хӀара къамел шеца доьзна доцуш санна. Дукха оьгӀазвахана макхвеллера Кургака. «Берд, ас кхул эшна боцу дин кечбийр бу хьуна, ткъа хӀара сан хьашас эцна цуьнан дин бу. ХӀара жима стаг сан хьаша а ву, цул совнах сан ден уллера доттагӀчун вешин кӀант ву». РагӀу бухахь яьллачу гӀовгӀанна схьахьевдира эланца баьхкина ламанхой а, хӀусамден белхалой а. ГӀуллакх гена дала герга доьдуш хилар кхетта Кута хьалагӀаьттира. «Эла, — вистхилира Кута, — хӀара говр езаш ву хьо, ас эцна йолушшехь. Со кхета хьох, хала ду хьайн ду моьттучу хӀуманах къаста. Амма хӀара гӀуллакх нийсонца дӀадерзо ас аьтто лур бу хьуна, суна деллачу дашах Кургака мукъа а вуьтуш». УьйтӀахь тийналла хӀоьттира, хезаш кертахь лаьттачу динан еттачу берг тата бен дацара. ТӀаккха со ладугӀуш ву-кх, куро корта айбина лаьттара ГӀебартой эла. Хьо Кавказехь цӀе яхана вевзаш ву аьлла хезнера суна тарраш тӀехь говза лата хаарца. Толам баьккхинчунна хир ю говр. Иза нийса ду аьлла хета суна, жоп делира Кутас. Эла леррина хьоьжура Куте. Иза лекхачу дегӀахь чӀогӀа товш ламанхо вара, цуьнан кӀоргачу юьхь тӀера дуьнене хьоьжура доьналлех буьзна боккха ши бӀаьрг. Эла вист ца хилча, Кутас элира: «Нагахь санна соьх хьо лата ца хӀоттахь, хьайн нахана юкъара цхьаъ билгалван мегар ду хьуна». Кута хьаьжира кхиболчу ламанхошка. И тайпа къамел цкъа а дина дацара цхьаммо а ГӀебартойн Элаца. Берда хьерваьллера, иза кхета гӀертара, мичара ваьлла хӀара эхь доцу ламанхо, хетарехь гӀебартойшна юкъара вацара иза. Амма церан махкахь церан элане иштта майра къамелаш деш вара. Цул совнах цу эланан доьналла шеконе дуьллуш вара. «Сайн цӀарах цхьаъ лата аравоккхур ву моьттура хьуна ас? Сан доьналла тоьур дац бохург-м дац хьан иза?» — оьгӀазвахнера эла. Боккъалла а шен майраллица герз лело хаарца а Кавказехь вевзаш вара иза. «Эла, суна хаьа хьо мила ву. Хьо мила ву сайна хууш долу дела аьлла ас хьоьга иза. Амма кургакахь ишттачу хьоле хӀоттийна, цундела некъ ца гу суна, иза суна деллачу дашах мукъавита, цунна тӀера и жоьпалла дӀаяккха». «Хьо мила ву, ва?» — мохь тухуш хаьттира Берда. Жимма эхь хеттера цунна шен къомах воцу стаг шен махкахочун сий айдан гӀаттарна. «ХӀара Довт-Мартан тӀера нохчийн обарг Кута ву», — жоп делира кургакас. Эла воьхнера. Иза кийча вара обаргаца лата, амма майраллица нийсса хьекъал, кхетам бара цуьнгахь. Бердана хаьара, мел еза ю обаргашна вежараллин уьйраш, ткъа хийла ГӀебартойн обарг ваша санна уллера вара Кутина. «Хьан сийлалла хьол хьалха ког баьккхина лелаш ю Кавказехь. Хьо Кавказан халкъан чӀирхо, бакъволу къонаха а хиларна, ас дуьту хьуна ахь соьца дина сел кӀоршаме а, кура а къамел. Хийла гӀебартойшна гӀо дина, церан тешам болу стаг ву хьо. Сайн махкахошна санна, суна а лаьара хьоьца гергарло лело», — обарге куьг кховдийра Шарданов Берда. Массара а доккха са даьккхира. Кургакас уьстагӀна урс хьаькхна юуш, молуш хаза хан яьккхира цара. ГӀебартахь шорта накъостий хиларна, Бердаца дийца дукха хӀума карийра Кутина. Буьйса яккха ца туьгуш, цӀа ваха сихвелира эла. Говра а хиъна, Куте вистхилира иза. «Хьо ГӀебартахь кест-кеста хуьлий хаьа суна. Сан хӀусаман неӀарш даим йиллина ю хьуна. Сан кхерчахь хьуна кхераме хӀумма а хир дац». ШолгӀачу Ӏуьйранна цӀа ваха кечвеллачу Куте кургакас цо говрах делла ахча дагардина, юха дӀаделира. «ДӀаэца хьайн ахча, эла Шарданов Берда, совгӀатна белла хьуна и дин, ткъа нуьйр а, дирста а соьгара совгӀат ду хьуна».